Telegiornali in sardu bintunu de su mese gennàrgiu de su duamilla e dexaseti. Tempus malu. Agitòriu tempus po bentu e àcua paris in su Sulcis Iglesienti. Pariat chi su tempus malu aessit donau unu pagu 'e pausa a is abitantis de su logu nostu, intamis chi arisera merì in su Sulcis tiraiat bentu de soli forti cun sciarrocadas de àcua a càntarus. Insumma, sa Sardigna est passada in unas cantu dis de su frius àrticu a is istracias de bentu e àcua. Finas e po crasi tocat a tenni in contu bentu forti e àcuas sicias. Eurallumina. Is secretarias regionalis de categoria ant iscritu una litra a is istitutzionis chi tenit cumenti a ogetu su incumintzu nou de sa prodùsida in s'istabilimentu Eurallumina de Portuvesme. Is secretarias de sa categoria chìmicus ant circau s'atentzioni de is principalis fortzas polìticas e sotzialis de sa Regioni in bista de sa Cunferèntzia regionali de is servìtzius de avaloru e impatu ambientali tenta in contu po su trinta e su trintunu de gennàrgiu in relatzioni a su progetu de amodernada de sa rafineria de prodùsida de allumina posta in comune 'e Portescusi, in sa zona industriali de Portuvesme. Su trinta e trintunu de gennàrgiu de s'assessorau regionali a s'ambienti ant a depi torrai sceda asuba 'e sa partèntzia noa o sa firmada mai prus de sa fàbrica Eurallumina de Portuvesme. Alcoa, pustis de s'acòrdiu intre Invitalia e Sider Alloys, sa sotziedadi isvìtzera chi est interessada a su situ ex Alcoa de Portuvesme, domìnigu passau, est cumentzada sa faina de avaloru de s'istabilimentu de Portuvesme, serrau giai de su duamilla e doxi. Is fainas funt sighendi a innantis lestras e iant a depi acabai su cuindixi de friàrgiu. Sider Alloys at promìtiu de ndi bogai una proposta de còmpora de s'istabilimentu de Portuvesme intre su bintotu de su mesi de friàrgiu. Crònaca de su Sulcis, is carabineris de s'istassioni de Tratalias paris a is de Santu Giuanni Suèrgiu, in s'ora de una forrogada po scabulli sa bèndida de sustàntzias ispantadoras, at arrestau a Alessandro Cinus, unu piciocu de bintitres annus, giardineri de Tratalias, ca ddu creint arresponsàbili de possessu e coltivu de droga cun s'idea de dda bendi. In s'aposentu de crocai de su piciocu ant agatau unu sistema artesanali po callentai cun tres làntias po coltivai matixeddas de canapa, unu fundu friscu de dexi centimetrus a intru 'e unu testu e atras cuatru sicias cun terra e sèmini de cannabis. Is carabineris ant agatau finas ainas po picai e allogai sa sustàntzia, in prus de trastus po dda pesai, paris a is nòminis de is comporatoris disfrassaus cun allomìngius.